Nos actividad lo ta un festival di canto di Bernadina y di diferente otro compositornan tambe Rubiano y e aña aki nos ta dedica atencion y nos ta dedica e festival na señor Vicente Ras. Y por bisa cu nos fundacion ta existi desde aña 2010, nos ta un comision, nos a bira un fundacion y nos a haci diferente actividad rond di difunto Bernadina, cu ta nos mama di cultura. Nos a organisa diferente festival, nos a participa na tur diferente parada cultural, nos a manda diferente representantenan pa participa tambe na Reina di Cultura, Reina Folklore, etc. Pero tambe nos a publica un buki conmemorativo pa cu ta trata bida y logronan di difunto Bernadina. Y asina tambe, esaki ta dos di nuebe festival y nos ta hopi orguyoso, hopi contento cu tur esnan cu ta duna nos apoyo tur aña y nos kier bisa tambe danki na DCA cu ta duna nos e sosten, pero tambe na Setar y na Banco di Caribe pa e sosten cu semper nan ta duna nos tambe durante añanan y nos ta spera tambe di haya mas sosten pasobra cu semper nos ta organisa e eventonan aki y pueblo di Aruba ta responde grandemente, no solamente pueblo di Brasil, pasobra pueblo di Brasil ta duna nos e sosten, pero tambe en general pueblo di Aruba ta duna nos e sosten pa asina presencia e festival y tambe participa den e festival. Kemen e aña aki atrobe e ta priminti di ta un festival di calidad. Semper nos festival ta conoci pa un festival di calidad. Nos tin tambe un bon cushina, bon surti, manera bo ta bisa. Te awor aki nos tin mas o menos seis participante, seis grupo y 17 participante. Y nan tin diferente cancion, ta e festival ta dedica na Bernadina, pero cancion compositor na Arubiano y na Papiamento. Nos tin di diferente compositor: Don Ramon Bernadina, Robert Santor, Jacinto Cruz, Vicente Kelly, Vicente Ras y Reneta Ras y Harold Coleman. Tin algun di e compositornan cu tin cu ta cu tin cancion. Y tambe nos tin e kaartjinan tambe na benta, entrada cu ta 10 florin. Pa entrada, anto tambe por haya na porta. Nos bay tin na porta tambe ta bende, anto esey mi ta spera cu un y tur por bin gosa di festival di Bernadina diasabra dia 3 di augustus. No, tin un solo categoria. Tur tur esaki ta tur hende grandi, no. Aki nos no tin mucha. Tin vakantie. Anto